Kunjamasipktasa, Tatitun arunakap liyt'apxañäni. Romanos, capítulo 3, verso 9, ukhat qallt'apxañäni. Kunarakisti, jiwasa judionakatakisti, jupanakat sipanxa, juk'ampi sumäpxtanti, janiw kunjamatsa. Niyaki qhanañchtanxa, judionakasa, jan judionakasa, juchanakapata. Qillqatanxa siwa, janiw mä aski jaqis utjkiti, ni maynisa. Janiw utjkiti maynis amuyt'asiri, janirakiw maynis Diosar thaqiris utjkarakiti. Taqiniw jan wali thakhiru saranakupxi. Taqpachaniwa jan wali lurapxi. Janiw khitis aski luririxa utjkiti. Janiw maynisa utjkiti jupanakana mallq'anakapaxa, jist'aratawa sepulturar uñtata, palatanakapaxa sallqapxiwa, katarin venenonakapjamarakiwa jupanakan lakanakapan utji. Arsutanakapasti maldicina, jani wali arunakakiwa. Jiwayañatakisa jank'akiw jalapxi. Sarnaqäwinakapasti t'unjatañampi, llakisiñampi utji. Janirakiw sumankañ thaksa uñt'apkiti. Ni Diosarus asxarañsa amuyapkarakiti. Yatiraktanwa, leyixa khitinakatixa uka leyinkapki, ukanakaruwa parli. Taqpachani amuyasipxañapataki. Ukhamata taqi jakir jaqinakaxa Diosana maldicionapa puriñapataki. Chiqpachans janiw khitisa uka leyirjamaxa sarnaqatap laykuxa Diosana nayraqatapanx katuqatäpkaniti. Uka ley jiwasanakana juchanitasa uñacht'ayarakistuwa. Ukampis jichhaxa leyix maysar apanukuñäni. Yattanwa kunjamtixa Diosaxa jiwasanakaruxa aski jaqita katuqkistu ukxa. Ukatsti yatisiwa leyina yatichiwipa tuqi ukhamaraki profetanak tuqi Diosaxa kunjamatixa jiwasanakaruxa aski jaqita katuqkistan ukxa Jesucristoru iyawsaw laykukiw janirakiw yaqha yaqha utjkarakiti. Ukatsti taqiniw jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Diosaxa Jesucristoruwa juchan pagupxa uchi, jupan jiwäwip layku qhispiyasiñaxa utjañapataki iyawsäwi tuqi, taqi ukanakasti lurasiwa jupan llamp'u chuymapaxa uñacht'añapataki nayra juchanakas perdonatätapxa. Khakama liyt'apxañäni. Ukhamawa waljanirakiwa yaqhipax sapxixa, jani iyawsañjamäkit sasina. Chiqpachansa, kunatsa Diosaxa ley churpachistuxa? Jiwasaxa chiqansa phuqt'añasawa leyen kamachinakap sapxänxaya. Inas jumaxa phuqchisma, janicha? Ukham Biblianxa uñacht'ayarakistuxa. Maynitixa phuqaspaxa. Ukaxa, janiw ukax Tatit Jesusan jutañapax wakiskaspanti. Walja jaqinakaw jichhürunakanxa. 10 kamachinak uñjasaxa, sapxiwa, ukanxa jakäwixa, iyawsäw tuqi ukaxa, ukhamat jaksnan sasina. Kamachinak phuqasaxa, janiw phuqt'añjamäkiti leyiruxa. Kunatsa Diosax ley churpachistuxa? Janiw jiwasaruxa Diosax churkistut leyinakxa, uk phuqañataki y bendición churañapatak, janiw ni maldición katuqañapatak, ukhamäkit, jan ukasti, leyix yatichistuwa, kunjamsa juchaxa, ukanak uñacht'ayarakistu. Kunapachatix jan Biblia suma uñt'ktanxa, ukatxa wali suma jaqisna, taqi kun lursna, ukhamat alaxpachan makatax sapxipi. Janiw ukaxa, ni mä jaqikis, ni pä jaqikis, walja jaqinakapi ukhamaxa sapxarakix. Diosaxa, Jupaxa yatinapi jani jiwasa phuqirjamat ukati ley churkistuxa. Janiw ch'amaxampixa, janiw nayax ch'amaxampix atipkiristi nayax, Diosawa nar yanapt'itaspa, Jesucristo yanapt'itaspa, jall ukhamapi jichhax utjix. Kunapachatixa ukanak wali sum katuqtan amuyt'axtan ukaxa. Narux khitisa juchatxa qhispiyt'itaspa sapxixaya. Tatit Jesusapi jutataynax aka uraqiruxa, jupaxa cruzana jiwawayi, wal jawq'jata, wali usuchjata jiwawayaxa, ukax jiwasanak layku, ukatpi jiwasaxa, jichhürunakanxa, aski justo jaqinakäxtanxa. Nay jiwasaxa, juchanakasax q'umachatäxiwa. Ukatxa sistuwa, jumanakaxa, aski justo jaqinakäxaptawa sistuwa. Ukat yaqhipaxa saskakipi, perdont'asitay, q'umacht'asitay sasina. Ukax janipi suma Bibliaxa uñt'apkiti, ukata ukham parlapxi. Diosaxa sum yatixa mä jaqixa janiw leyix phuqkaspati. Inas wal ch'amañcht'asipi janipiniw phuqiñ puedipkiti. Janiwa Biblia qillqatamskitixa, ley phuqani ukat maynix justo jaqispa uka utjkit qillqatanxa. Ukhamakiw yaqhipax amuyt'xapxarakixa. Yaqhipaxa ley phuqañaru wakt'istu sasaw sapxarak, nax jisk'atpach iglesiar sarawaytxa. Ukham congregasiyät nayaxa. Amigonakam chikt'ataw tantachaw utanakar saririta. Ukhamaraki amigonakampisa, nanakax jan walinaksa lurapxarakiyätxa. Ukatxa jaqina yapupuru mantapxayäta, uka melón yapunakatwa apsusipxayäta. Ukatxa janipi amuyapxayät nanakaxa, uka manq'añax janis juchäkaspa ukat, uka takstan, uka alinakapxa, jall ukax juchaw, jall ukham amuyapxayätxa ukat. Nayax janiw uka alinakarux taqjatirïkti, jan jucha, uka wali suma cuidadompi mantiriyät, pero mayninakasti janiw ukanakxa amuyt'apkänti. Amigonakxa mayat, ukan apaqapxän mayman, manq'apxän, liwt'apxän, jani sumstu kuntapkänti, pero nayax janiw ukham lurañ munkayätti. Wali sum nayaxa, k'achatak ukanak apsuyätxa. Kunas janisay manq'käxa, janisay kuns lurkäxa, juchaw ukaxa. Janiw jan jucha lurasaki, wali sum jaqïkta, ukhamäkarakiti, juchax juchawa. Tatitutix waxt'äwip churitaninaruxa. Ukatxa amuyt'iwa jiwasan juchanakasxa. Nayaxa ukham juchanchasiyätxa, pero naya lantisti Tatit Jesusawa juchanakax layku cruzana apaqawayxit nayaruxa. Biblianxa ukham yaticharakistuxa, walja jaqinakawa, 10 mandamientonakwa phuqt'añ munasipki, pero janiw puedipkiti. Kuna uñtan ukham jan puedipxatap ukaxa. Ukatxa, Diosaxa siwa, jumanakaxa wali jach'a tukur jaqinakäpktawa. Diosaxa yatiwa juch luratasxa. Chiqa, Dios nayraqatanxa, jiwasaxa, janiw aski jaqinak jiwas pachpakix tukt'ksnati. Janiw juch lurañasäkiti, jall ukham parlapxix, ¿no ve? Jupanakaxa, taqi mayniwa ukham jucharuxa puriwaytanxa. Ukat amigonakaxa sapxipi, jupanakaxa lunthatasiñasawa, ukhamat manq'añata, ukasti wali, jiwastakix wali askhamaw sa amuy parlasipxän, ¿no? Romanos capítulo 3, 9, ukanxa saraki. Kunarakisti jiwasaxsti, judionakasti, jupanakat sipansa, juk'amp sumätanti. Janiw kunjamatsa, niyaki qhanañchitanxa. Judionakas, jan judionakasa, juchankapxatapa. Judionakax wali suma jaqinakat janiw ukhamäkiti, janiraki wali q'umäpkisa, ukham jiwas kipka jucharararakiwa. Judionakas, gentilenakasa, juchankamakiwa siwa. Ukatxa, kunapachatix jiwasax juch lurtan ukaxa, juchan ch'amapampi apnaqayasxtan. Kunjamsa jiwasaruxa juchatxa apsutaspaxa, ukatawa Tatit Jesucristo khithanin Diosaxa. Ukat jiwasan juchanakas laykuwa, cruzan jupax jiwawayi, jupaw q'ala apaqawaxistu. Taqi mayniruwa q'uma, jay antutt'awayistuxa. Aka qillqatanakanxa, jiwasanakasti judionakat juk'amp askïtanti janiwa, ukhamäktanti sarakipi arunakanxa. Yaqhipax sapxarakipi nayaxa, justo, justo, janiw kuns juch lurkti sapxarakipi. Nayax janiw uka quta, quqalinakaruxa takskti, ukatx sumat nayax janiw ukax utjkiti. Inas maynix ukham lup'ichi, pero lunthatasiwa. Jiwasa lup'iwinakasanxa, kunayman jan wali lup'iwinakaw utjarakixa. Jani suma jiwasax uñt'ktanti. Diosaxa taqi kunpi apthapïna, jiwasarux alaxpachar apañataki. Kunapachatix Diosax ukham uskt'ixa, jiwasaruxa, jiwasasti ukham Dios uskt'ki ukham lurañpachaxa, maysaruw saranuktanxa. Ukhama mandamientonak churawayistu, uka mandamiento phuqhasa maynix ch'amanchasiski, janiw phuqhañjamäkiti. Janiw ch'amamampix lurkasmati. Jumaxa Tatit Jesusaruki uñtam, jupatak suyt'am. Walja pastoranakawa. Ichax sapxarakiwa, 10 mandamientonaka phuqhañäni, sasaw pastoranakax yatichapxi. Uka kunjamti yatichapki uka janipi Bibliar qillqataparjamäkitix. Nayaxa. Kunapachatixa aka jayp'uxa culto tukuyt ukhaxa. Naruxa yaqha jach'a markanakaruwa invitación apayanipxarakitu. Coros uka pachparakiw invitatarakiwa. Jupanakaxa wasurjamaki sarxapxa amuyataxa. Janiw jichhürux jutañ puedkänti corox. Ñaw uka yaqha markanqapacha. Janiw nayaxa wali jan parlañ arunakjamxa parlkti. Nayaxa wali fácil arunakak arsta. Jiwasaxa ley phuqt'asañatakixa, kunsa, kunjamas, jani utjkiti, kuns khitisa ley phuqasaxa, justo jaqix tukkaspati, ukhama Biblian qillqatawa. Jiwasanaka, jumanakaxa, ley phuqhä sapxäta, ukat justoyä sapxätaxa, janiw ukhamäkiti, janiw ukhamäkiti. Janiwa Tatit Jesús khithankaspanti awkipaxa. Ukatxa, uka maynix phuqhañ puediti, aka maynich phuqhañ puedi, jani puedkiti. Diosaxa, Tatit Jesucristoru khithanixa, ukhamat jupaxa ch'akkatata, jupanakaxa jiwañapataki. Maynixa, ley phuqasaxa, jani jupaxa phuqkaspati, qhispiyatäkaspati. Ley phuqasaxa, janiwa juchat p'amp'achasiñax utjkiti. Yatiraktanwa leyixa, khitinakatixa uka leyipki ukanakaruw parli, taqpachani amuykipapxañapataki. Ukhamata taqi jakir jaqinakaxa Diosan maldicionapar puriñapataki. Chiqpachan janiw khitis uka leyirjama sarnaqatap laykuxa Diosan nayraqatapanxa katuqatäkaniti. Uka ley jiwasanakan juchanïtasa uñacht'ayañatakiwa. Jichhürunakanxa, yaqhipaxa, ukatxa ley phuqhapta sasina jupanakaxa sapxi, janiw uka jupanakax k'arisipxiwa, janiw phuqhañ puydipkaspati. Nayax janiw ley phuqhañ puedti, chiq kuns lurirista sapxi, ¿no? Ukatxa, Tatit Jesucristor uñtam sistupi qillqatanxa. Y Tatit Jesusawa uka juchanakatxa apsunitam, uk juparakiw q'umacharakïtam sa. Ukat jupanakaxa leyrupi chinkatasipxix. Tatituxa justifiquistu jiwasaruxa, juchanak q'al q'umachistu. Romano qillqatanxa. Ukat sarakipi, ukatsti taqiniw jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasillapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu sarakipi. Jilatanaka, ukatxa, taqin juch lurapxatapatxa, Diosan nayraqatapatxa apanukutäpxiwa. Jiwasanakaxa, jiwasa igual ch'amacht'askañäni, juch janiw lurkät sasaxa, janiw ukhamäkit atipt'akipunistu, juch lurakipuntanwa. Ukatxa, Tatitun alaxpacha markaparux janiw mantkaniti sipi mä juchararax. Janipuniw jiwasax jupan jak'aparux purt'ksnati. Ukhamaxay amuyt'atanxa. Kunjamatsa, kunjam irnaqasati, kunjamatsa nayax juchanak q'al q'umacht'asirista, jall ukhamax. Janiw ukas utjkiti, janiw utjkiti, kunjamatsa. Kuns Tatitux lurixa. Ukat jupawa, aka uraqinxa, Tatit Jesucristoxa, nasiñapatak uskt'äna. San Mateonx sarakipi, Juan Bautista, uka nayraqatapanpi jupaxa, bautizayasiñ munix, Juanaxa sarakipi, kunatsa nayarux jutta bautizit sasa, naya jumaw narux bautizañäma, jumax Diosan wawapätawa, sasa jupax yatïnwa. Janiw nayax jumar bautizkirismati sänwa. Ukat Tatit Jesusax sänwa. Jumaxa, uka arunak parlkta ukxa, antutt'am sänwa. Ukhama jiwasaxa, taqi justicia phuqt'añasawa sasaw säna. Tatit Jesusaxa, Juan jupaxa ampar luqxatanixa, ukaxa phuqt'añawa Tatituxa kuntix siski ukhamaru, jama. Jaqix lup'iwa, Tatit Jesusaxa, chiqpachansa. Y ukatxa, Juan chachaxa, luqxataniwa amparapa, Tatit Jesusaru p'iqipxata. Ukatxa, kunapachatix Antiguo Testamentonxa, corderoxa, uka oveja jiwayapxäna, ukat ampar luqxatapxäna, ukaruw juchaxa pasakiptawayxäna, ukatawa kharinukxapxäna. Ukat jan ampar luqxatasak jiwayapxaspaxa, janiw ukax inamayakispaw, pero ampararuxa, amparapaxa luqxatañapa ovejaru, ukataw juchaxa corderoru pasakiptawayi. Ukham amuyt'ayistuxa arunakanxa. Nayaxa Levítico capítulo 4, nayaxa wal liyt'awaytxa. Uka cabritun p'iqipxarusti amparapwa luqhatasini, israelita jaqinakan ñanqha luratanakapa, Dios tuqi sayt'asipxatanakapa, ukhamaraki taqi juchanakapwa arsusirakini. Ukhamata uka cabritun p'iqipxaru taqi juchanakaxa apxatani. Ukatsti kawkïri jaqitix uka apañapäki, ajllitäki, ukawa uka cabritxa wasararu irpanukxani, antatnukxarakini, sarakiw arunakanxa. Juchasaxa cabraruwa pasakiptawayäna. ¿Amuyt'aptati? Sitixa nan juchanakaxa cabraru pasakipchi ukkhaxa, nayaxa uka cabraxa jiwas lantipi jiwawayxix, ukhamatpi jiwasan juchasax p'amp'achatäxix. Kunapachatix Juan Bautistamp jikthaptanki ukkhaxa, jikthaptki ukkhaxa, ukatxa Tatit Jesusaxa narux siwa, Juanarux siwa, bauticita sasina. Y Juanast siwa, jumax Diosan wawapatawa, jumaw narux bautizañama sänwa Juanaxa. Ukat Tatit Jesusax kamsisa, jumaxa antutt'am, ukhamaw jiwasaxa phuqhañasawa taqi justicia sasaw säna. Ukatwa juchat p'amp'achatañapa sasina. Ukatawa Tatit Jesusaru pasañapän juchanakax. Ukaxa Levítico 21 ukanxa. Uka cabritun p'iqipxaru amparapxa luqhatasini, israelita jaqinakaxa ñanqha luratanakapa, Dios tuqi sayt'asitanakapsa, ukhamaraki taqi juchanakapwa arsusini. Ukhamatwa uka cabritun p'iqipxaru taqi juchanakxa apxani, sarakipi. Ukatawa Diosan Corderoparuw pasakiptawayxänxa jiwasan juchanakasax. Juan Bautistaxa yatinwa Diosan wawapätapxa. Kunats jumax nayar jutista, nayaw jumampi bautizayasiñaxaxa, sänwa Juan Bautistaxa, esteruxa, Tatit Jesusaruxa. Jumaxa amukt'am, ukaxa apanukum, jiwasax justicia phuqhañasawa. Ukataw Juan, jupaxa ampara luqhatäna Tatit Jesusaru p'iqiparu. Ukatawa Juanaxa uñtäna, Jesusax jutaskatayna ukaru. Uñtapxam, akaw Diosan Corderopaxa, akapachan juchap q'umachirixa, sasaw säna Juan Bautistaxa. Ukham amuyt'aptati. Ukat supayaxa jiwasaruxa lup'iyistuwa may maya, janiwa phuqhayañ ukxa, kunatix luraskän uka phuqkänxa, ukanakar jupaxa ist'ayañ munkit jaqiruxa. Diosaxa sistu jiwasaruxa, wal amuyt'ayistu ukanakxa. Romanos qillqatpi liyt'awaytanxa. Romanos capítulo 3, verso 9, ukhansti. Kunarakisti jiwasa judionakasti jupanakat sipansa juk'amp sumäpxtanti? Janiwa kunjamatsa, niyaki qhanañchtanxa, judionakas jan judionakasa juchankapxatapa. Qillqatanxa siwa, janiw mä aski jaqis utjkiti, ni maynisa, ni utjkiti mayni amuyt'asirisa, janirakiw maynis Diosar thaqiris utjkarakiti. Taqiniw jan wali thakhiru saranukupxi, taqpachaniw jan wali lurapxi. Janiw khitisa aski luririxa utjkiti. Janiw maynisa utjkiti sarakipi. Yatiraktanwa leyixa khitinakatixa aka leyinkapki ukanakaruw parli, taqpachani amuyasipxañapataki. Ukhamat taqi jakir jaqinakaxa Diosan maldicionapar puriñapataki sarakipi. Janiwaxa ley tuqixa jiwasaxa justüksnati. Tatit Jesucristowa suma tukt'ayarakisti jiwasaruxa. Tatitun justiciapaxa wali askiw taqi maynitakisa. Jupan waxt'äwip tuqiwa jiwasaxa katuqaraktanxa. Ukanwa Tatitux Diosaxa wakt'ayan taqi maynitaki. Juchanakas layku Tatit Jesucristoru pasakiptañapataki, ukhamata cruzana jiwañapataki, jiwasan juchanakas layku. Kunjamatix Antiguo Testamentonxa ovejanakaxa jiwanwa, ukatxa juchaxa pasakiptäna, ukatxa ukhamatwa jan juchan jaqix qhiparxäna. Jichhasti Tatit Jesusarupi, ukaxa Antiguo Testamentoxa mä ch'iwjamawa jichha urunakatakixa. Juan Bautistaxa amparap luqxatatayna Tatit Jesusaru, ukaw juchaxa pasakiptawayäna. Pero Juan Bautistaxa janiw munkänti Jesusar bautizaña. Y Tatit Jesucristos sänwa, apanukum ukxa. Jiwasaxa justiciaxa phuqhañasawa. Jall ukham sasaw sänxa. Janiw ukhama jiwasax kunjamatsa aski jaqirjamäkayätanti. Ukaxa ina ch'usatakpi Tatituxa Jesucristoxa jiwasarux juchanakas apaqawayxistux. Jiwasaxa Tatit Jesucristo tuqiwa q'umachätaxtanxa. Ukaxa Diosan waxt'äwipawa. Jupawa jiwasaruxa juchatxa qhispiyawayistu. Ukatxa trukakipawarakistuwa. Taqi juchanakaxa q'ala q'umacht'atawa jikxatasiwayxtan. Antiguo Testamentonxa ampar luqxatanxa ovejaruw juchanakax pasakiptäna. Jichhasti Juan Bautistawa Jesucristor ampar luqxatäna, ukat juchanaka aka uraqpachan jaqinakan juchapaxa pasakiptawan. Ukat sänwa uñtapxam, akaxaya Diosan Corderopaxa, akapach jaqinakan juchap apaqirixa sasa uñtayäna. Tatit Jesusaruwa pasakiptawayäna. Uka jiwasan juchanakas layku jupa jiwawayi. Jani jiwasaxa wali urañas waktkistuti, ukhamat juch p'amp'achayasiñatakixa. Jiwasaxa iyawsañasawa Jesucristona luräwipa. Kuntix jiwasanak lurkatayna uka. Jupaxa wilaps wartasiwayi jall uka. Ukanwa q'umachäwixa. Jiwasaxa jichhaxa Tatit Jesusana jiwawip tuqiwa, jiwasaxa juchasax q'umachataraki. Jupax sataynawa, ukatawa jiwasan juchanakas q'al tukusiwayixa. Ukhamaw taqinisa juch luratapsi, ¿no? Ukampis taqiniwa juch lurapxatapa laykusti Diosampix katuqatäpkiti sipi. Utjänwa uka chiqanxa, mä sacerdote utjän mä iglesiata. Ukat naruxa invitación apayanitu. Naruxa coros jutpan, jumas jutarakim sasi. 5 minutonakawa jupanakax kant'apxani corox. Wali uñt'atapi aka corox. Ukatxa Europa tuqinak sarawayrakiw. Coroxa sarxiw wasüru. Ukhamaxaya. Coro Jindaleski ukax cantañapaw sistanxaya. Chiqa Europa tuqinkaski anchhit urasana. Chiqa jayp'u tuqiruw nayax sarawayxaraki. Yaqha markanakaru sarawaraki, visitt'anirakiw. Campañas utjaraki iglesiansa, ukanxa narux invit'apxitu. Kunapachatixa Latinoamérica sarawayta ukaxa wali sumanwa. Nayati taqpacharuxa sarañ muniristxa, ukaxa sapürus viajt'irist ukhamäspawa. Ukat nayax Diosarukiw wal Dios pagarta. Nayax wali sumak avionarus sarxataraktxa, yaqhipas sapxiw qarjataw viajiñax sapxiw, pero janiw nayax qarjitäkti. Jichhasti wali sumawa, ikt'arakispawa, uñatatarakispawa, liyiskarakispawa, anqs uñtarakispawa ventanat, ukhamaw avionanxa. Nayaxa wali suma avionat viajtxa. Nayaxa yaqha anqax markanaka sañatakix Diosjamakiw narux mä talentjama churituxa. Ukat na pasirixa ukhama avionat sarxatawayta. Uka avionaxa wali apur jaltir avionaw kataynapi. Juk'ampi alturuw tuytawayixa. Ukatxa alturuw wal tuytawayi. Juk'ampi alturuw tuytawaytayna. Ratukiw sarañapana, ukataw nayaxa uka avionar makhatawayta. Alturuw jupax tuykatawayi. Kunapachatixa altur tuykatix ukaxa, kunas kamachixa. Uka airexa faltxipi samanasarux. Jani pachpäkiti. Kunapachatixa alar tuyttan ukaxa, ukatxa jayarupi airexa, ukuruxa, campaña lurta, kutt'anirakta, akan campaña lurañaxarakïna, ukata, uka avionan makhatawaytxa, wali suma avionänwa. Nax copiloto uka jak'aruw sarawaraktxa. Ukata juk'amp alturuw tuytawayi. Janiw uka kawkïri avionanakat sarktanxa, jall uka, ukakïkiti. Awisaxa, kunjamasa uka patanxa, uka thayampix choquex ukxa amuyt'atanwa. Uka avionaxa, wali jaltanxa, ukham amuyt'at nayaxa. Amuyt'axatxa, wali sumanakaw jichhaxa utjxaraki. Kunapachati aka uraqin jaktan ukhaxa, jiwasanakanxa, kunas wali askixa. Ukatxa arrepentisiña, juchat p'amp'achayasiñ, ukapi askix. Kuna jan wali jaqikiyatan ukxa apanukxaña. Ukatxa Tatitun aruparjam sarnaqaña, ukapi jiwasax munañasax. Ukat maynixa janiw jiwasax qhispiyatäksnati, mandamientonak phuqasasa, ni leerjam sarnaqasa, ukampix jiwasaxa juchxa q'umachtaxa ukanak apanuksnawa. Tatit Jesusawa sänxa, nayaw taqi kun luraskä jumaxa, kunjamti siskixa, ukham luram. Kun Antiguo Testamentonxa leyxa cabraw jiwi, mä jucha layku, ukhamäkit. Jan ukachasti aka uraqinxa Tatit Jesusawa jiwan jiwas laykux. Jichhaxa, Biblian ukhampi yatichistuxa. Ukanxa, wali iyawsañampi, jakaña ukapi. Janiwa 10 pagasa, horasa, ukampi qhispiyatäkstanti. Jan ukasti, Tatit Jesusan jiwäwipar iyawsañan, ukampikiwa qhispiyatätanxa. Sinti juchararäyätanwa. Maynixa luriw kunayman jan walinaka. Maynix sarakipi, janiw nayaxa cigarrillonakxa apnaqirikti sapxipi. Pero janiw ukakïkisa. Juchxa kunayman tuqitwa lurtanxa, jach'anak jisk'anaka. Tatit Jesusaxa jiwas layku jiwawayi. Ukatxa Tatit Jesusaxa na layku jiwawayi, juchanakax q'al p'amp'achawi, ukaru iyawsañänixa wali facilakiwa, jasakiwa. Niw 10 pagasa wali sum luraña, ukampixa wali janiw kasutkiti. Pero maynixa yatiwa Tatit Jesusaxa jiwchixa, ukatxa janiw juch lurxati siw, luraskakiwa. Tatit Jesusax jiwawayiwa juchanakas layku, ukaruw iyawsañasa. Taqi juchanaka lurkayät ukxa, Tatit Jesucristowa uka juchanak apasiwayxi cruzana, ukaruw iyawsañasaxa. Ukatxa aski justo jaqïtwa sañasawa. Tatit Jesusawa jiwawayi juchanakax layku. Naya katuqañäkän uka juchanchawxa, Tatit Jesusaw katuqawayxi. Ukar iyawsañasa ukakiwa. Ukatxa supayaxa sallqhipi mä jaqiruxa. Janiw ukhamäkiti, janiw juchararataw sistu. Ukarukiw iyawsxapxarak yaqhanakax. Kunjamatrak na jan juchanïkirista sapxipï. Tatit Jesusaw jiwawayi, juma lanti, jumaxa jiwañamänwa, jumaxa juchanchatañamänwa, Tatit Jesusaw juma lantxa ukxa lurawayxi. Walja pastoranaka jichhürunakanxa, wali jupanakax sapxiwa. Jumanakax lup'iptaw jani suma jakkiristi sasina. Tatit Jesusaxa alaxpacharu makhatañasawa. Janiw, janiti juk'itaks walks lurtan uk jucha ukäkiti. Ancianonakaxa walja ofrendanakpi yaqhipaxa churapxarakixa. Kunjamsa ancianonakax wali suma lurapxi, ukham lurasta, janina ukham lurañ puedti, jupanakax wali suma arunakampiw jaqinakarux ch'amanchapxi. Ukatxa usutäxiwa, jiwirjamäxiwa, ukat juchapat amthapisi. Janiw jupaxa yatiwa jan juchat p'amp'achata ukxa. Ukatxa nax juchanït, juchanïtwa, urapxam nayatakki sapxi. Maynix si, amukt'am, amukt'am sapxiwa. Iglesiana ancianjamaskiwa. Janiw alaxpacharu sarañatakix jupanakax utjkiti mä wali suma. Jupanak juchanïtwa sapxi. Jupanakaxa walpi t'aqhisipxi ukatxa. Ukatxa ukhamaru jiwawayxapxi. Jani juchat p'amp'achayasiña katuqasa. Alaxpachampixa jani purkpachati. Ukatxa alaxpacharan khiti sark, jupax uka anciano sarkan khitirak saranisti. Jani ukhamäkiti. Juchaxa p'amp'achatawa, Tatit Jesucristo tuqi. Tatit Jesucriston wilap tuqiw p'amp'achata. Ichaxa, domingonakaxa iglesiaru sartana, diezmonak paktana, wali suma jaqin jani ukampi qhispiyatäktanti. Tatitu Jesucriston wilapa. Wali, janiw maynix siwa, nayax Diosar paktwa, uraq aljasa, uka qullq churasaw nayax qhispiyatät, janiw ukhamäkiti. Janiw alaxpacharux sarkaspati ukhamampixa, uka lup'iwinakampi. Jiwasaxa juchat lurawaytan. Uk juch p'amp'achayasiñatakixa, janiw vigil lurañamäkiti, ofrendañam, oraña ukhamäkiti. Tatit Jesucriston wilap tuqiwa juchanakasax p'amp'achata. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa cruzan ch'akkatata. Uka jiwaw tuqixa, jiwasaxa juchanakas layku. Jupaxa ch'akkatat jiwawaykixa, ukanak tuqipi jiwasax qhispiyata uñjasiwaytanxa. Ukaruxa iyawsañasawa, fe uskt'añas ukaruxa. Juchaxa p'amp'achawayitu, jichhax janiw juchanïxti. Diosax sistuwa jumaxa aski justo jaqïxtawa sasina. Jilatanaka, uka arunakar jumanakax katxarasipxam. Ukar iyawsapxam. Jumanakarux Diosax saptama justoxtapa, ukat si taqiniw jucha luratap laykuxa Diosampix janiw katuqatapkiti sipï. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu, sarakipï arunakapanxa. Jilatanaka, munat jilatanaka. Kunsa jiwasax iyawsañasa. Diosaw naruxa justo jaqi tukt'ayit ukaruw iyawsañasa. Amén. Diosax k'ariti, janiwa. Diosax jiwasaruxa justo aski jaqinak tukt'ayawaxistu. Diosax sistama justutawa, amén. Justutwa sañasawa. Mä uruxa Jinjun uksaru sarawayta. Ukan Janjun, ukan ukhamaraki Iglesia Misión Buenas Nuevas, ukax utjaraki. Janjun ukar jutpan sasaw sapxa. Ukataw nayaxa, uk uruxa, arumänwa, ukat sarawayta Iglesia de Janjun uksaru. Ukat aruma, 10 arumar sarunwa. Ukatxa mä 230 jaqinakaw ukanki suyarapxäna. Ukata parlañ qalltapta, 11-xänwa, ukax ikxañän sapxayät. Ukat mä waynaw jak'acht'asinitu, ukat sarakitu pastor. Janiw nayaxa chachaxampi qamxiristi sänwa uka warmix. Ukatxa casarasxatäniwa, ukatxa Tatituru iyawsiri jaqi ukham casarasip. Ukataw casart'asxi, ukat chachaxa, janiwa sarxänti iglesiar, jan ukasti alcohol umaña qalltäna. Alcoholak ni manq'känsa, ni arroz ni kuna. Jupax alcohol umañaki, ukampikiw sarnaqäna. Balderupini waksuyasïna alcoholxa. Aka kullakaxa, narux situwa. Janiw nayax uka jaqimp jakxiristi situwa. Janiwa trabajur sarxänti, ukat kullakaw trabajiñapäna. Wali ch'amapi trabajiñax. Ukatxa, utanxawa, ukhana, ukhanapini botellanakax liwirtaskäna, alcohol botellanakaxa. Ukatxa ch'amaw, ukat jumaxa, jumax mä jawsam, ukat centawaxt'asma, ukat pichtapiyasma. Ukat jupax lart'asirakiw. Jan jachamti sistwa. Arumantixa, chacham irpanït qharurux sasaw sista. Qhipuruxa, apanitanawa esposopxa. Ukatxa sartataynawa, mä balde aptasitayna. Ukatxa wakt'ayasi munatayna, ukat umañ munatayna. Ukatxa, cuando jutxatän ukaxa jisitwa. Jumax justutati, santutati, janiw, situwa. Ukat Biblia jist'arta, ukat si taqiniw jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatapkiti siwa. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa, jiwasaru qhispiyarakistu. Jumaxa, jumaxa, janiw justuk sistawa, pero Diosax sistam justutawa. Juman arumat aski, Diosan arupachi, Diosan arupasa. Juma justutat, janiw justuk sänwa. Jumaxa wali umir jaqïnwa. Ukham jaqpacharu saskänwa, Tatituxa justutaw sasina. Ukaxa wali amuyt'añawa. Diosaxa justutaw sistu jiwasaruxa. Kunat sispachistuxa, jumanakax yatiptawa. Khustutanwa, ukataw khustutan jiwasaxa. Diosaxa jiwasarux justo sistuwa, jichha jan ukhamäkaspax Diosax k'arispati, janiw ukhamäkiti. Ukataw jilar sista, jumax justutati, janiw nax justükti situwa. Qillqatanak liyt'am hebreo, ukat nax jupatak liyt'arapta. Diosaxa jiwasarux qullanaptayistuwa, Cristo Jesusana, Diosana munañap phuqhatap layku, sarakipi. Ukat jumax justutati, janiw justükti sarakipi jupax. Arunakapat chiqa, juman arumach, Diosan arupaw. Justutati? Sí, sakiw sän jupax. Nayaxa jumax justutawa, justutawa, janiw Diosax k'arïkiti sayät nayax juparuxa. Yattati, jumax justutati, sayätwa. Ukat jumax arsuma, justutsama, sasaw sista. Diosax justutaw sistama, jumax justutawa, sasaw sista. Ukhama parlakipapta. Nay justuyaxa, sasaw säna. Ukataw utar kutt'awayxapxi. Uka jilataxa. Baldenakat jupax waksuyasisin umiritan, manq'akansa. Jupax alcohol mayak umanxa. Nayaxa justuti sasaw larusin jupax. Qhipür alwataxa, aka jaqix wal alwat sartatayna. Kuns ukatxa lurataynaxa. Ukatxa mä balde uskutayna, ukar waksuyasitäna umañataki. Kunapachatix umantasatänxa, janiw umañ munxataynati. Ukat jichhürkamaxa. Ukat jupaxa ukurut jichhakamaxa, alcoholxa apanukuwi, janiw juk'ampi umxiti. Jichhaxa uka matrimonioxa wali sumäxapxiwa, iglesiaru jutapxi, seminarior mantam sistuwa. Ukataw jutapxi, ukat jupanakaxa seminariotxa jichhaxa pastoraxiwa, mä jisk'a iglesian apnaqasipki, Tatitun waxt'äwipampi. Jupaxa lup'iwisanxa apanukuñasaw taqi kunsa. Q'añu jaqiskañänisa, Diosatix jumaxa justutaw sistuxa, justupunisktanwa. Jan wal jaqiskañänisa, jupaxa jumaxa santota qullanätaw sistu, qullanapunïtan. Jumaxa askis qullan jaqïxtaw sistuxa, ukhampunisktan. 3:9 Romano ukan sarakipi. Kunarakisti jiwasa judionakan jupanakat sipansti, juk'ampi sumäpxtanti, janiw kunjamatsa, niyaki qhanañchtanxa, judionakas jan judionakasa, juchankapxtanwa sasina. Qillqatanxa siwa, janiw mä aski jaqis utjkiti, ni maynisa, janiw utjkiti maynisa amuyt'asirisa. Janirakiw maynis Diosaru thaqiris utjkarakiti sarakipi. Jupana ukatxa sarakipi. Yatiraktanwa ley khitinakatixa, uka leyirjama, ukanakaruwa parli, taqpachani amuyt'asipxañapataki, ukhamata, taqi jakir jaqinakaxa Diosana maldicionapar puriñapataki sarakipï. Ukampi jichhaxa ley maysar apanukusaxa, janiw ley phuqasaxa jiwasax qhispiyatäktanti. Tatitun justiciapakiwa. Profetanaka ukhampali sacrificio lurapxän ovejanakaru, cabranakaru, ukaru juchax pasakiptäna, ukhamata uywanaka jiwkän ukaxa, ukatxa altaran cueronakaparu jawiykipapxäna uka wilanakampi. Ukat jupanakaxa, uka wila tuqiwa, jupanakaxa juchanakaxa q'ala q'umachataxäna. Ukat juchanakapax p'amp'achata. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi, juchanakas layku, wilap wartasiwayi, jiwasan juchanakas layku. Ukhamawa altaran waxranakaparux wilamp jawsupxäna. Ukhama janiwa jichhaxa alaxpachan utjkiti, wasuru jichhüru jutki uka urunakax utjkiti. Jan ukachaxa, ukanxa jichhüru ukaki utji alaxpachanxa. Juch lurtasawa, apanukutätanxa, jiwasaxa alaxpachatxa. Pero Tatit Jesucristor iyawsañänixa, ukampiw jiwasaxa aski justo jaqix tukt'atäxtanxa. Ukaxa, ukar iyawsañän ukaxa, wiñayatakiwa. Jakäwisaxa, wiñayatakiwa. Diosaxa sistuwa jumanakaxa, aski justo jaqixaptaw sasina. Ukat, jani ukat jichhakamax janiw umxatanatini mä ch'aqsa. Ukaxa wali suma jaqinaka tukt'atän jupanakaxa. Jupanakaxa foto apst'asipxatayna, uñjaraktnix. Ukatxa mä wali suma panqar taypinakampi jupanaka apsuyasipxatänx. Jupanakaxa seminariota yatiqawapxi, ukatxa pastor uru tukt'awayxi uka umir jaqixa. Tatitu ukham juparuxa librantutawayi. Jupanakaxa wali bendist'ata, phuqt'ata, ukham kusisitaw jakasipxäna. Niwa kunjamti uñjktaxa, umir jaq uñjkta, ukhamäkxänti. Esposapasti wali kusisitänwa, Diosarus Dios pagararakin. Tatitu utrukakipistu sapa maynirusa. Nayraqataxa Tatitun arunakapa. Tatitu arunakapaw trukakipistu. Kuntixa siskixa, jiwasarux kamikstu, ukaruw iyawsañasaxa. Tatitux arunaka tuq parlxayistuxa, aski qullan jaqïxtaw sistu, ukaruw iyawsañasaxa. Kunapachatix aka chuymasana iyawsañänixa, ukatxa kusisitätanwa. Jiwasanakax askïxtanwa. Janiw janitixa juch lurtan ukat jan ukachasti Tatit Jesusaruwa khitinitayna, juchanakasaxa Tatit Jesusaru pasakiptaway. Juan Bautistawa ampar luqxataway, ukhawa aka uraqpachana taqi jaqinakan juchapaxa pasakiptaway. Ukataw sän jupaxa uñtapxam, akaxaya Tatitun Diosan Corderopaxa, akapach uraqin juchap apaqirixa, sasa uñtäna. Ukatawa jupaxa, ukan pastor uksupan juchapasa ukankarakiwa. Uka taqpach uraqin jaqinaka ukan juchapaxa ukankarakiwa. Kunapachatix Tatit Jesusaxa cruzan jiwixa, jall ukhawa, wiñayas wiñayapatak apaqawayxistuxa. Ukhamax janit juch lurañaxäxix, arunakanxa siwa. Janiw ukan jiskit, janiw juch lurxät ukax utjkiti. Alaxpacharu sarañatakix janiw juch lurañapäxit ukhamati, janiw ukhamäkiti. Tatit Jesucriston juchapa, wilap layku juchanaksax q'ala p'amp'achatäxi. Jumanakax sawnar sarapta, ampar saraqasipta, kaynak Janiwa jumanakaxa juchxa jaraqisipkasmat. Tatit Jesucristowa juchanak laykuxa lurawayi. Tatitumpiwa q'umacht'atäxtan, q'uma tukt'atäxtan. Ukatxa sisnati jiwasaxa wali suma aski jaqit sisnati, jani ukhamäkiti. Ukampisa Diosaxa jupa, ukatsti taqiniw jucha lurapxi. Laykuwa Diosampix janiw katuqatäpkiti si. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatak katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu sipi. Qillqatanxa siwa janiw mä aski jaqis utjkiti, ni maynisa, janiw utjkiti maynisa amuyt'asirix, janirakiw maynisa Diosaru thaqiris utjkarakiti sarakipi. Jupanakanxa mallq'anakapaxa jist'aratawa sepulturar uñtata. Palatanakapasti sallqapxiwa. Katarina venenonakapjamarakiwa, jupanakan lakanakapat utji sarakipi. Jichhaxa, leyitxa, Tatitun justiciapaw uñstxi. Janiwa ley phuqatas laykuti. Tatit Jesucristo jiwxi ukhatawa jiwasaxa Tatitun justiciap uñjtanxa. Ley tuqixa maysar apanukutaxipi. Taqiwa iyawsañasaxa. Ukampis Diosan jupan jach'a munasiñap ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu. Awisaxa janiw iyawsañ puydipkiti. Ch'amaw yaqhapatakixa. Sapxiw wali juchararätwa sapxiwa. Diosaxa taqin jucha lurapxatam laykuwa apanukutaptaxa alaxpachatxa sistuwa. Tatitun waxt'äwip tuqiwa justo qullana aski jaqir tukt'awayxtanxa. Diosax sistuwa justoxtawa. Nayas saraksmawa. Janiw nayax ukham siskti. Jan ukasti Tatituw saptam jumanakarux iyawsapxama. Jumaxa aski justo santo jaqixtawa. Juchamaxa q'umachataxtawa. Tatit Jesucristoxa wilap wartawayxa jumalayku, y q'al p'amp'achaway juchanakamaxa. Walja jaqinakaw yaqha iglesianakan sapxi juchararätwa, perdont'ita sasin. Jiwxapxi ukaxa, qhatatt'asaw jupanak jiwapxi. Nayaxa, awkixaxa, 70 maranixan ukaw jupax jiwawayi. Wal jupaxa amigonakapar munasïna. Janiwa amigonakaparuxa qallasiñatkänti ni llakisiñasa. Ukaxa uraqi kawkhanti jupanakaxa yurkänxa ukankapxänwa. Nayax sirïtwa, papá, jumaxa Jesusar iyawsxam sirïtwa. Jupatakixa amigonaka umxatt'as uka jupatakix wali suma kusisiyänxa. Amigonakaparux wal respett'asïnxa, ch'ancht'änxa. Maynixa mar phuqt'i, umxatt'apxi. Maynixa phuqt'ix umxatt'apxi, jall ukhamaw jupanaka sarnaqapxän. Tatit Jesús kunapachatixa wali jilirixa ukhaw Tatitur iyawsä sänwa. Otoñona sänwa. Amigoxana wawapaxa casarasini, nayax janiw ukham apanukuristi sa, ukanak parlaskäna. Nanakax Diosar wal Dios pagarapta, kunatsa. Uka campon utkän utaxa. Walja maranakaw pasawayxi, jupax wali edadan jaqixänwa. Ukatxa jilïr jilaxän uka tío, paxa, aka Japón markan qamaskäna. Ukatxa wali suma uksanxa ganasirakïna. Mä uru jilaxaxa situxa. Utas, ukatxa japonesar tukutäxänwa, tiyuxax, ukatxa ukhamawa sarnaqasipkayäta. Ukat tiyuxa vueltat parlxi. Empresaxar jutam, ukan trabajisman, nax pagämaw, sän. Coreat juk'amp jilänwa sueldopaxa. Ukat jilaxaxa iyawsatayna, ukat sarawayxi Japonaru. Ukat jilaxax situwa, nayaxa, nax Japonankañkamaxa, jumaxa uñjätaw awkisaru, saw situ. Ukat nax Daegu ukan iglesia qalltayäta. Ukat awkixataki nax mä habitación wakt'ayta. Ukat esposaxampi nanakax uñjapxa. Nayax Japonankañkamaxa uñjt'äta, ukat utixar aptanipta, ukanaw jupax qamän. Esposaxaxa juparuxa uñjän wali sum. Ukat jupaxa ukanak apnaqayta imt'änwa. Ukat padre de Unson, sí, sasaw sista. Ukat awkixax situwa. Ukat nayampi esposaxa mantaptu, esposaxa winkt'ataskän, kunapachati manta ukaxa, ukatxa qunthapiniwa. Ukat jupaxa gomit suniwa. Wilak, wila, jakir wila gomit sunïna. Estomagon phuqhantatäna, q'at, nanak nayax wal uk uñjasax mayjt'asta. Waljpin jupax gomit sunïna. Esposaxax uk uñjasax wal jachi. Ukatxa pichupta, q'umacht'apta. Ukat yaqha chiqar winkt'ayxapta, ya walikitati, jisa sänwa. Jupaxa q'alapsxatayna, ukampi walikjamänwa. Jani jilasax akankiti. Inas jumax jiwxchisma, jumax alaxpacharu sarxasma uk munta sasin, parlxayt'äma saw sista. Kunjamasa Tatituxa juch p'amp'achayasispa Jesucristor wilap tuqi, ukanak parlxayta. Janiti nanakan utaxankapkaspän ukaxa. Wila jupaxa apsunitana picht'apta, mä urjamawa, nayaxa evangelio qhispiyasiña tuqita juparux qhanañchta. Y awkixasti katuqänwa juchat p'amp'achayasiña. Ukat nanakana nasiwixax uka yuriwixaxa, sunsan uksankänwa. Ukaru kutt'xsna, kawkhanti jiwasaxa, tanxa, ukat mä ambulancia mayt'asapta, ukampiwa sunsan uksaru kutt'awayaptxa. Qhipuruxa awkixax sarti, uñatati, ukat uñkatitu. Padre de Unson. Wasurux autot juttan ukaxa, ambulanciaxa, wali sumpin apanitux, janipin akch'as kunas kamacht'kitut, thakix sumjamakitana, thakipax janipi sumäkäntix, pero jupax wali sumakiw sarataynax. Ukat jumanaka kant'asipxasmasti. Juchat p'amp'achat awkixax katuqisa, nax kusisitakirakiyät. Ukat jilaxaxa juparux uñjäna, nax sullkastxay, qachiqankayätu, jani puedkayät jupar uñjaña. Ukhamaw Diosaxa irnaqäna awkixaru qhispiyañataki. Wali ukat Dios pagarapta Diosaru. Alwax sartan wasuruxa. Sindon uksa tuq pasawaytanxa, uka uraq janiw uka thakix walikit, pero ambulanciaxa wali sumapiniw juti sasasa. Ukat na wal Dios pagat nayax Dios sar, jumanakaxa himnonak cant'apxamcha sasaw säna. Ukat jupax janiw amxänti, ukat jupaxa Tatituruw iyawsxäna. Jachapxarakta, ukat kusistapxarakta, juchat p'amp'achata jupaxa, ukatxa. Ukatxa phisqa amigonak jawstapt'anipxam, ukat nayaxa irptiriw sarta jawsan ukhama. Ukat awkixas nayas, uka awjitan nayaxa naskayät ukaxa, ukanxa. Jumanaka amigonakjamaw utjixa, sasaw jupax parläna. Tatit Jesusaru nax iyawsawayxt, aka sullka yuqxaxa iyawsiwa, ukat alaxpacharu jichhax makhataxa, jumanakatakixa cuartonak wakt'ayax alaxpachan, jumanakax Tatitur iyawsapxaraki. Aka yuqxaxa iyawsiwa, sas. Khayans ukhamaraki juntukiñäniwa sänwa. Nimaw ukatati jan ukham parlanti sasina. Ukat mä qawqhururuxa, janiw samsxänti mayampsa. Nayax pastoräkasaxa, nayaruxa juchat p'amp'achayasiña jall uka parlañak muntxa. Taqiniw juchat p'amp'achayasiñ katuqi, pero awkixax janiw munkänti. Pero katuqawayiwa. Mä urux pusat sarsaxa, mä awkisit uñjta, awkix kipakin, ukat wal jaltxa, qhipaxatxa ukapachpakipin, walpin jaltxa, awkix wal munayätxa, ikiyät ukaxa, ukat samkanxa walipuni uñstitän awkixaxa. Uñatatxa wali llakt'asiyät. Jan jutxämti sasaw nayax parlxayta, ukat juk'ampis uñstxänti. Janiti alaxpachar makhatkaspan ukaxa. Nanakax wali llakt'ata ikxatsipxaristatxa. Ukat jilaxa Japonankipanxa. Utaxana jakäna awkixaxa. Ukat Diosaxa wakt'ayi wali suma alaxpacharu makhatawaxi. Diosaxa wali suma obranak lurawayixa. Diosaxa wal obrawayi, ukat wal Dios pagat nayaxa. Jiwasaru q'umacht'awayistuwa. Taqi juchanakat jaraqawaxistu, Biblian qillqatan siski ukhama. Ukat si taqini juch lurapxatapa laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkit sarakisa, ukampis Diosaxa, jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usataw katuqistu, Jesucristo tuqwa, jiwasanakaru qhispiyarakistu sipi. Jiwasaxa ina ch'usataki, jiwasax juchat qhitiyatätanxa. Tatitu Jesucriston wilap tuqiwa juchaxaxa p'amp'acht'ata. Arunakan kunjamti siskixa, jupatix sixa, ukham lurata, ukhampuniskiwa, juchasti p'amp'achistuxa, p'amp'achatätanwa. Jichhaxana wali suma kusisitätwa, wali jach'a bendist'ataw sarnaqarakta. Jichhürurkan supayaxa. Uka taqi jaqinakawa juchararat sapxi. Iglesiarus saskiwa, juchararat sasipkikiwa. Jani jiwasax jachañasäkit, jan ukasti. Iyawsañasawa, Tatit Jesucristo q'al juchanakasxa p'amp'achistu ukxa. Perdón mayñax oracionakaspas jall ukham parlapx jupanakaxa. Jiwasaxa ukhamaw Tatitumpi evangelio nayax qhanañchaskta, walja pastoranakawa, sapxi juchararatanwa sasina, ukatsti, jupanaka trukakiptiwa, wal amuyt'xapxi, kusisitäxapxiwa. Aka evangeliosti, aka uraqpachana, ukaxa, arunakaxa purt'añapawa. Aka jichhayp'uxa, campaña tukuyatxa, nax mä semana yaqha Europa tuqiruw sarawayäxa. Ukat Diosar wal Dios pagarta. Jumanakas orapxarakim nayataki. Janisa, ukatxa, khitir jumanakan jaqinakax jak'ankixa, ukarux Diosar uñist'ayapxam. Gracias, Dios pagara.